ʻOku fifili ʻa e tokolahi ko e hā koā e meʻa ʻe hoko ki he tangata hili ʻene mate. ʻOku tui ʻa e niʻihi ia ko e mate ʻa e tangata lelei te ne ʻalu ki langi, ko e mate ʻa e tangata faikovi te ne ʻalu ki heli. ʻE toe lava nai ke tau fetuʻutaki mo kinautolu ko ē ʻoku mate, pe ʻe fai ha ngāue mavahe, pe ko ha lotu mavahe maʻa kinautolu ʻoku mate? Ko e Tohi Tapu te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e tali fakafiemālie taha. ʻA ia ko e kaveinga ia te tau hoko atu ki ai. Mālō mo ʻetau aʻusia e houa ni, pea ʻoku ou fiefia ke toe faingamālie taha ke lava ke tau kau fakataha ai ʻi he polokalama ko eni. Ko e taha e fehuʻi ʻoku haʻa tuʻu ki ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ʻaho ni, ko e fehuʻi ʻo felāveʻi pea mo e mate. Fakakaukau e niʻihi ia ko e ngataʻanga ʻa e mate. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻI he houa ko eni, ʻoku ou loto ke tau fakakaukau ki ha kaveinga, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he tangata ʻi heʻene mate? Ko e taimi kotoa pē ʻoku hoko ai ʻa e mate ki ha taha, ʻoku ʻi ai ʻa e fifili, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafehuʻia ʻi he fakakaukau ʻa e tokolahi, felāveʻi pea mo e mate. Pea ko e taha e ngaahi fakakaukau ʻoku pehē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata ʻi heʻene mate? ʻOku mate moʻoni koā, pe ʻoku ʻi ai pē hano konga ia ʻoʻona ʻoku kei moʻui? ʻOku ʻi ai koā ha ʻamanaki kia kinautolu ʻi faʻitoka? ʻE lava nai ke fai ha fetuʻutaki mo kinautolu? Koeʻuhi ko e feinga ʻa e tangata, ha founga ʻe lava ke fakafiemālieʻi ai ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni. Kuo nau hanga leva ʻo ngāueʻaki e ngaahi founga kehekehe ʻe lava ke ne hanga ʻo ʻomai ha fakafiemālie ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻI he puleʻanga ko ia ʻo ʻIsipite, ʻoku nau tui kinautolu ia ko e taimi ʻoku mate ai ha taha, ʻoku ʻikai ke ne mate ia. ʻOku nau hanga ʻo tanu honau haʻa tuʻi ʻi he ngaahi pilamita. Pea nau hanga ʻo tuku ki ai e ngaahi meʻangāue, ngaahi nāunau kai, tuku ki ai pea mo e vaka, pea tanu moʻui ki ai ha niʻihi, koeʻuhi ke lava ke nau hanga ʻo tauhi ʻa e tuʻi. He koeʻuhi ko e ke nau tui kinautolu ia ʻoku mate ʻa e tangata. Ko e puleʻanga Pāpilone, ko e taimi ko ē ʻoku nau hanga ʻo langa ai ha ngaahi malaʻe sipoti, ʻoku nau hanga ʻo ʻai e ngaahi fonualoto e haʻa tuʻi ʻi he tafatafaʻaki ko ia e malaʻe sipoti, koeʻuhi ko ʻenau tui, ʻi he taimi te nau mate ai, te nau kei mamata pē ki he ngaahi sipoti ʻoku fakahoko ʻi he puleʻanga Pāpilone. ʻIo, ʻoku tui ʻa Tonga ʻi he ʻaho ni, ko e mate ko ia ha taha, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, te ne toe foki mai ki he feituʻu ko ia naʻe ʻepa ai ʻo fai ʻa hono ʻāpō. ʻI ʻInitia ʻi he ʻaho ni, ʻoku tui ʻa e kakai ʻInitia ia, ko e mate ʻa e tangata lelei, te ne liliu ia ʻo hoko ko e sipi. Ko e mate ko ē ʻa e tangata kovi, tapu mo houʻeiki, ʻe liliu ia ʻo hoko ko e puaka. Pea ko e mate ko ē ʻa kinautolu ko ē ʻoku veiveiua, taʻepau, ʻe liliu kinautolu ia ʻo hoko ko e ika. Ka ko e lahi taha e tui ʻi he ʻaho ni, ko e mate ʻa e tangata lelei, te ne ʻalu hangatonu ia ki hēvani. Ko e mate ko ē ʻa e tangata kovi, te ne ʻalu ia ki heli. Pea ko e mate ko ē ʻa e tokotaha veiveiua, ʻe ʻalu ia ki pulekatolio, ke teuʻi ai, pea lava ke ne toki ʻalu ai ki hēvani. ʻE houʻeiki mo hotau kāinga, ko e Tohi Tapu pē taha te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻamanaki ki he mate. Ko e Tohi Tapu pē taha te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu ʻo felāveʻi pea mo kinautolu ko ia ʻoku mate. Ko ia ai ke lava ke mahino kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e tangata ʻi he taimi ko ē te ne mate ai. ʻOku ou kole ke fakaava ʻetau Tohi Tapu ki he tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 2. Sēnesi vahe 2, pea mo e veesi ko ia hono 7, ʻoku ʻomai ai e fakamatala ʻo felāveʻi pea mo e hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa e tangata. Sēnesi vahe 2, pea mo e veesi hono 7, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Pea naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e tangata mei he efu ʻo e kelekele, pea ne mānava ki hono avaʻi ihu ʻa e mānava ʻo e moʻui, pea hoko ʻa e tangata ko e laumālie moʻui. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e founga naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu ʻaki ʻa e tangata. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu ʻa e tangata mei he efu. Hili ko ē ʻene hanga ʻo fakafōtunga e tangata ʻi he efu, hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kiate kitautolu, naʻa ne hō ki ai ʻa e mānava ʻo e moʻui. Pea hoko leva ʻa e tangata ko e laumālie moʻui. Pe ko hono fakalea ʻe taha, hoko leva e tangata ko e tangata moʻui. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu heni, ʻi hono faʻu ʻe he ʻOtua ʻa e tangata, ʻoku ʻi ai ha meʻa lalahi ʻe ua. ʻUluaki ko e efu, ko hono ua ko e mānava pe ko e ʻea. Pea ko e taimi ko ia ʻe mate ai ko ē ʻa e tangata, kuo pau leva ko e efu ʻe foki ia ki he kelekele, pea ko e mānava leva ʻe foki ia ki he ʻOtua, he ko ia naʻa ne hanga ʻo fakatupu. He ʻikai ke lava ke moʻui ʻa e tangata ʻi he efu ʻataʻatā pē. He ʻikai ke lava ke moʻui ʻa e tangata ʻi he mānava pe ko e ʻea ʻataʻatā pē. Kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e sino, kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e mānava, pea toki lava leva ʻa e tangata ke ne hoko ia ko e tangata moʻui. ʻI he tohi ko ia ʻa Tangata Malanga vahe 12, pea mo e veesi ko ia ʻe 7, ʻoku ʻomai ai ʻa e fakakaukau ko eni ki he kaveinga ʻo e houa ko eni. Tangata Malanga vahe 12, pea mo e veesi ʻe 7, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Ka ʻe toki liliu ʻa e efu ki he kelekele ʻo hangē ko ʻene ʻi ai, pea ʻe foki atu e laumālie ki he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo foaki. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻi he mōmeniti ko ia ʻoku mate ai ʻa e tangata, ʻe foki hono sino ki he efu, ki he kelekele, kae foki ʻa e laumālie ki he ʻOtua. Fakakaukau ʻa e niʻihi, ʻio, ko e tuʻunga ia ko ē ʻoku mau pehē ʻoku ʻikai ke mate ʻa e laumālie ia. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻe foki ʻa e laumālie ki he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo foaki. ʻOku fakaofo ʻa e ʻuhinga e foʻi lea ko ia laumālie, ʻi he lea ko ia naʻe ʻuluaki tohi ai. Ko e foʻi lea ko ia ko e pneuma. Pea ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni, ko e laumālie, ko e mānava, ko e ʻea, ko e havili pe ko e matangi. ʻA ia ko e ʻasi e foʻi lea laumālie ʻi he folofola, ʻoku ʻuhinga ia ko e mānava, pe ko e ʻea, pe ko e havili. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa e folofola ʻoku ne pehē, ʻe foki leva e sino ki he efu ʻo e kelekele, ʻa ia naʻe ngaohi mei ai, pea ko e mānava leva pe ko e ʻea ʻe foki ia ki he ʻOtua. ʻI he tohi ko ia ʻa Saame vahe 146. Saame vahe 146, pea mo e veesi ʻe 4, ʻoku ʻomai ai ʻe he tangata tohi Saame ʻa e fakakaukau felāveʻi pea mo e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Saame vahe 146, pea mo e veesi ʻe 4, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: ʻOku mole atu ʻene mānava, pea ʻoku foki ia ki he kelekele, ʻoku mole ʻi he ʻaho ko ia ʻa ʻene mahalo. ʻIkai koā ʻoku hanga ʻe he tohi ko eni ʻa e ngaahi Saame ʻo ne hanga ʻo toe fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ko e taimi ʻoku mate ai ʻa e tangata, kuo foki leva hono sino ki he kelekele, koeʻuhi ko ia naʻe ngaohi mei ai. Pea ko ʻene mānava leva ʻe foki ia ki he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne hanga ʻo foaki. Pea ʻi he konga fakaʻosi ʻo e veesi, ʻoku ne hanga fakamahinoʻi mai eni, ʻi he ʻaho ko ia ʻe mole ai ʻene ngaahi mahalo. Houʻeiki mo hotau kāinga, kuo fakamahinoʻi mai ʻe he folofola kiate kitautolu ʻa e tūkunga ʻo e tangata ʻi he taimi kuo hoko mai ai ʻa e mate ki ai. ʻI he tohi ko ia ʻa ʻIsikeli vahe 18. ʻIsikeli vahe 18, pea mo e veesi hono 4, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau. ʻIsikeli vahe 18 pea mo e veesi ʻe 4, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Vakai, ʻoku ʻaʻaku ʻa e laumālie kotoa pē, hangē ʻoku ʻaʻaku ʻa e laumālie ʻo e tamai, ʻoku pehē foki ʻa e laumālie ʻo e foha ʻoku ʻaʻaku, ko e laumālie ʻoku angahala ʻe mate ia. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e laumālie ʻoku angahala ʻe mate ia. Fehangahangai ia mo e tui ʻa e tokolahi ʻoku nau pehē kinautolu, ko e laumālie ʻoku ʻikai ke mate ia, ko e laumālie ʻoku tuputupuʻa ʻene moʻui ʻaʻana. Ka ʻoku fakamahino mai ʻe he folofola ʻi he houa ko eni kiate koe pea mo au, ko e laumālie ʻoku angahala ʻe mate ia. Ko e fakakaukau leva te tau hoko atu ki ai ʻi he houa ko eni, ʻoku ʻilo koā ha meʻa ʻe he tokotaha ko ia ʻoku mate? ʻI he tohi ko ia ʻa Tangata Malanga vahe 9. Tangata Malanga vahe 9 pea mo e veesi ʻe 5 pea mo e 6. Tangata Malanga vahe 9 pea mo e veesi ʻe 5 pea mo e 6, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lau: He ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi, he kuo ngalo honau fakamanatu. Veesi 6: Ko ʻenau ʻofa, mo ʻenau fehiʻa, mo ʻenau meheka kuo ʻosi ia. Pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu honau tufakanga ʻi ha meʻa ʻoku fai ʻi he lalo langi ʻo taʻengata. Hanga ʻe he folofola ʻo talamai kiate kitautolu, ko e momeniti kuo mate ai e tangata, ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo toe ʻilo ha meʻa. Talamai kiate kitautolu heni, kuo ʻikai ke ne toe hanga ʻo ʻilo ha meʻa, kuo mole ʻa ʻene ʻofa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha manatu ʻi ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene fehiʻa, ko ʻene meheka, kuo ʻosi kotoa ia ʻi he ʻaho ko ia naʻe mate ai e tokotaha ko ia. ʻE kau Kalisitiane, heʻikai toe lava ha taha ʻo ʻofa mai mei faʻitoka kia koe. Kau Kalisitiane, heʻikai toe lava ha taha ʻo fehiʻa mai mei faʻitoka kia koe. ʻE kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e momeniti ʻoku mate ai e tangata, heʻikai ke ne toe hanga ʻe ia ʻo ʻilo ha meʻa. Saame vahe 6, pea mo e veesi 5. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Saame vahe 6. Pea mo e veesi 5, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. He ʻoku ʻikai ha fakamanatu kiate koe ʻi he mate. Ko hai te ne fakafetaʻi kiate koe ʻi faʻitoka? Hanga ʻe he tangata tohi Saame ʻo ne hanga ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu, mo poupouʻi e kaveinga ʻoku tau ako ki ai he houa ni. Ko e momeniti ʻoku mate ai e tangata, heʻikai ke toe hanga ʻe ia ʻo ʻilo ha meʻa. Kuo mole ʻene manatu, kuo mole ʻa e meʻa kotoa pē. Ke fakatokangaʻi ange e konga fakaʻosi. Heʻikai toe lava ʻe he tokotaha kuo mate ke fakafetaʻi kia Sihova. ʻE kau Kalisitiane, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ia ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻilo ʻe ha taha ia ha meʻa ia ʻe he tokotaha ko ia ʻoku mate. Heʻikai toe ʻaonga ʻetau lotu ʻa kitautolu ki he tokotaha ʻoku mate, he ʻoku ʻikai ke ne toe ʻilo ia ha meʻa. Heʻikai toe ʻaonga ʻetau totongi paʻanga kia kinautolu ʻoku mate, heʻikai ke nau toe ʻilo ʻe kinautolu ia ha meʻa. Heʻikai toe lava hano toe fakaleleiʻi ʻa e tangata kuo mate. Ko e momeniti kuo ne mate ai, ko e tāpuni e matapā e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate ia. Ko e kamata ia e fakamaau ʻa e ʻOtua kiate ia. He koeʻuhi kuo ʻosi ʻa e taimi ke toe fai ai ʻa e fakaleleiʻi. Kuo ʻikai ke ne toe lava ʻe ia ʻo tali ʻa e ʻOtua. Heʻikai ke ne toe lava ʻe ia ʻo kole fakamolemole ki he ʻOtua ke fakamolemoleʻi ia. ʻIo, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino leva kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tangata mate. Ko e fehuʻi leva ʻoku hoko mai kiate kitautolu ʻi he hili ʻa e mate ʻa e tangata, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Tangata Malanga vahe 9, pea mo e veesi ʻe 10. Tangata Malanga vahe 9, pea mo e veesi ʻe 10, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ʻaki ia ho mālohi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto ʻi he faʻitoka, ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Houʻeiki mo tau kāinga, ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha ngāue, ʻikai toe ʻi ai ha filioʻi, ʻikai toe ʻi ai ha ʻofa, ʻikai toe ʻi ai ha meheka ʻi faʻitoka ʻa ia ʻoku tau ʻalu ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu ʻe lava ke toki fakaleleiʻi ai ʻa e kakai mate, ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku tau toe ngāue lelei ai lolotonga ʻoku tau kei moʻui? Ka tau tuʻu pē ke tau tali pē kitautolu, kae ʻoua leva ke hoko mai ʻa e mate, kae toki fakaleleiʻi kitautolu ʻi he feituʻu ko ia. Houʻeiki mo tau kāinga, he ʻoku ʻikai ko e moʻui taʻengata ʻoku ʻikai ke lava ʻo ngāue. Ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ke lava ke tau hanga ʻo maʻu ʻa e foaki ʻofa ko ia, kuo pau ke tau tui kia Sīsū Kalaisi. Heʻikai ke lava ha tui faʻitoka. Heʻikai ke lava ha tui ʻa e tokotaha ko ia kuo mate. Ka ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ko e taimi pē eni, ko e momeniti pē eni lolotonga ʻoku tau kei moʻui, ke tau hanga ʻo fakaleleiʻi ʻetau moʻui ʻi he tokoni ʻa e ʻOtua. Ko e fakakaukau leva ʻoku hoko, ko e mate ʻa e tangata te ne toe tuʻu. ʻI he tohi ko ia ʻa Siope vahe 14. Siope vahe 14, pea mo e veesi 10 ki he veesi 14. Siope vahe 14, pea mo e veesi ʻe 10 ki he 14, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ka kuo mate pē ʻa e tangata, ʻe fakaʻau ia ke ʻosi, ʻio, ʻoku fononga ʻa e tangata pea ko faʻa ia. ʻO hangē ʻoku mole ʻa e ngaahi vai mei he tahi, ʻe matuku ʻo mōmoa ʻa e ngaahi vaitafe. ʻOku pehē ʻa e tokoto hifo ʻa e tangata, ʻe ʻikai te ne toe tuʻu. ʻE ʻikai te nau ʻā pe tuʻu mei heʻenau mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Taumaiā ā te ke fufū au ʻi faʻitoka. ʻO ke fufū au, kae ʻoua ke mole atu ho houhau. Pea ko e kotofa hoku ʻaho ʻo manatuʻi au. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? ʻI he ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, ko e taimi ʻoku mate ai e tangata, heʻikai te ne toe tuʻu, heʻikai te ne toe ʻā. Te ne tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui, kae ʻoua kuo hoko mai ʻa Kalaisi ke ne hanga ʻo ui kinautolu, pea ʻave kinautolu ki he ʻapi ko ia kuo ne hanga ʻo teuteu. Houʻeiki mo hotau kāinga, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e tuʻunga ʻo e tangata mate. Naʻe ʻi ai ha ngaahi ako naʻe fai ke nau hanga ʻo vakaiʻi ange pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata heʻene mate. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe mole meiate ia? ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate ia he taimi ʻoku ne mate ai? Naʻa nau hanga ʻo ʻomai ʻa e tangata kuo ne mate. Pea kimuʻa ko ē ke ne mate, naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu ha meʻa faitā vitiō ʻo fakahanga ki he tokotaha ko eni. Pea kimuʻa ke nau hanga ʻo faitaaʻi vitiō ia, naʻe fua e mamafa e tokotaha ko ia. Pea hili ko hono fua ko ē mamafa e tokotaha ko ia, naʻe fakahanga atu leva e meʻa faitā vitiō ʻo ne hanga ʻo faitaaʻi e tokotaha ko ia. Pea aʻu ʻo mate ʻa e tokotaha ko eni, hili ʻene mate, naʻe toe fua ia he meʻafua. Naʻe ʻilo ʻi he ako ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano pāuni ʻe taha ʻe mole mei he kimuʻa ke ne mate, mo e hili ʻene mate. Pea nau sio ko ia ʻi he vitiō, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe mole ia mei he tangata. ʻA ia ʻoku fakamahinoʻi mai kiate kitautolu heni ʻe he folofola, ko e mōmeniti ʻoku mate ai e tangata, heʻikai te ne toe tuʻu, heʻikai te ne toe ʻā, te ne tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua kuo toe foki mai ʻa Sīsū. Ko e ongoongo fakafiefia ia ʻo felāveʻi pea mo e mate, ko faʻitoka honau ʻapi. Kae fakakaukau e niʻihi ia, ko e mate ʻa e tangata te ne ʻalu ki heli. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ko heli. Ko heli ko e feituʻu ia ʻe toki tutu ai ʻa Sētane mo e kakai angahala ʻi he hili ko ia ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. Ko Tēvita, hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻoku ne kei faʻitoka pē. ʻOku ne kei tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua kuo foki mai ʻa Sīsū. Ko e meʻa fakafiefia kiate kitautolu ke lava ke tau hanga ʻo ʻilo, ʻi he taimi kuo tau hanga ʻo tuku ai ha taha ki faʻitoka, tuku ai ha taha ki fonualoto, ko hono ʻapi fakataimi ia. Pea kapau ko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha ko ia māʻoniʻoni, ko e tokotaha ia naʻe muimui ki he ʻOtua, ʻi he foki mai ʻa Sīsū te ne ui, pea ʻe toe tuʻu ʻa e tokotaha ko ia. Pea kapau ko e tokotaha ko ia, ko e tokotaha fai angahala, te ne nofo ʻi faʻitoka, fakatatau mo e lau ʻa e folofola, kae ʻoua kuo kakato ʻa e taʻu ko ia ʻe 1000. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, pea ne hanga ʻo fakatātaaʻi ʻa e mate ki he mohe pē. ʻI he tohi ko ia ʻa Sione vahe 11. Sione vahe 11. Pea mo e veesi ʻe 11 ki he veesi ʻe 13. Sione vahe 11. Pea mo e veesi ʻe 11 ki he veesi ʻe 13, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Pea hili ʻene lea ni, pea toki pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko hotau kāinga ko Lāsalosi ʻoku mohe, ka ʻoku ou ʻalu koeʻuhi ke u fafangu ia mei heʻene mohe. Pea hili ia ʻene lea ki he kau ākonga, ʻEiki, kapau ʻoku mohe, ʻe lelei ai ia. Pea lea ʻa Sīsū ki heʻene mate, ka naʻa nau mahalo ko ʻene lea ki he mālōlō ʻo e mohe. Hanga ʻe he folofola ʻo fakatātā heni ʻa e mate ki he mohe pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻulungaanga pe ko e natula ʻo e mate, ʻoku tatau tofu pē ia mo e mohe. ʻUluaki, ko e feituʻu ko ē ʻoku mate ai e tokotaha ko ia, ko e feituʻu ko ē ʻoku tanu ai e tokotaha ko ia, ʻoku mohe ai e tokotaha ko ia, ko e feituʻu pē ia te ne tuʻu ai. Ko hono ua, ko e taimi ʻoku mohe ai ha taha, heʻikai te ne toe hanga ʻo ʻilo ʻe ia ha meʻa. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakatatau ʻa e mate ki he mohe. Ko e feituʻu ko ē ʻoku tau hanga ʻo tuku ai e tokotaha mate, ʻa e faʻitoka ko ē ʻoku tau hanga ʻo tanu ai, ko e feituʻu pē ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e tokotaha ko ia ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Toe fakamahinoʻi mai kiate kitautolu ʻe he folofola, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he tokotaha ʻoku mate ha meʻa ʻe taha. ʻI he tohi ko ē ʻa Sione vahe 5, pea mo e veesi 28, pea mo e veesi 29, ʻoua naʻa mou ofo ai. He kuo u hanga ʻo tala atu, ʻe fanongo ʻa kinautolu ʻoku nau tākoto ʻi faʻitoka ki hoku leʻo pea te nau toetuʻu. ʻE kau Kalisitiane, ko e ʻaho eni ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafangu ai ʻa kinautolu ʻoku mohe. ʻA e ʻaho ko ē te ne foki mai ai he ngaahi ʻao, haʻu mo ʻene kau ʻāngelo ʻi he mavava pea mo e longoaʻa ʻoku lahi. Pea ʻe hanga ʻe he kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua ʻo ne hanga ʻo fafangu ʻa kinautolu ʻoku nau tākoto ʻi faʻitoka. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e mate, ko e mohe pē. Ko e mate, ko e tatali pē ʻi faʻitoka, kae ʻoua kuo toe foki mai ʻa Sīsū. Pea kuo hanga ʻe Sione ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, te ne hanga ʻo fafangu ʻa kinautolu ko ia ʻoku mohe. ʻOku ou tui ʻe ʻi ai e niʻihi te nau fifili ʻi he fakakaukau ko eni, kuo tau hanga ʻo tanu ha tokotaha fute nai ʻe 8 ki lalo ʻi he kelekele, te ne kei fanongo nai ki ha meʻa. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e taimi ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ko e longoaʻa ko ia pea mo e nāunau ʻene foki mai, ʻe ongona ia ʻe kinautolu ʻoku nau tākoto ʻi he ngaahi tanuʻanga. ʻI he tohi ko ia ʻuluaki Tesalonaika vahe 4 pea mo e veesi ʻe 16, ʻoku fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni. Pea ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi, pea mo e kau ʻāngelo lahi ʻi he mavava mo e tokolahi. Pea ko kinautolu ʻoku mohe te nau toetuʻu. Ko kinautolu ʻoku nau māʻoniʻoni, ʻoku nau tākoto ʻi faʻitoka, te nau tuʻu fakataha hake ʻo ʻalu ʻo fakafeʻiloaki ki he ʻOtua, ki he ʻatā. ʻE kau Kalisitiane, ko e fakafiefia ia ʻo e mate. ʻE kau Kalisitiane, ko e ngaahi meʻa fakaofo ia ʻo felāveʻi pea mo e mate. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafangu kinautolu. Te nau toe ʻalu hake kinautolu ke nau feʻiloaki pea mo Sīsū ʻi haʻane foki mai. ʻI he tohi ko ia ʻuluaki Kolinitō vahe 15. ʻUluaki Kolinitō vahe 15, pea mo e veesi ʻe 25. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Veesi 25. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku hono ngaahi fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu heni, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuku hono fili ki hono lalo vaʻe. Ko e fili fakaʻosi ʻo e tangata ko e mate. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Sīsū, ʻe tuʻu ʻa kinautolu ko ē kuo nau ikuna ʻia Kalaisi, pea nau lea, ʻE faʻitoka, ko fē ho mālohi? ʻOku ou tui ko e taha ia e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻi he houa ko eni, ko Kalaisi ko e ʻamanaki ia ʻo e kakai mate. Ko Kalaisi, ko Kalaisi ʻo e toetuʻu mei he pekia. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e ʻamanaki ia ʻa kinautolu ʻoku nau ʻi faʻitoka, ko Kalaisi pē taha. ʻE kau Kalisitiane, ʻi he houa ko eni, ʻoku ou fie hanga ʻo fakamahino atu ʻa e tuʻunga ko eni mei he folofola. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki kia kinautolu ʻoku nau tākoto ʻi faʻitoka. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he tokotaha kotoa pē naʻe pekia ʻia Kalaisi, te ne toetuʻu ia ʻi he ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki. ʻIo, kuo hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e momeniti ʻoku mate ai ʻa e tangata, heʻikai ke ne toe hanga ia ʻo ʻilo ha meʻa. Kuo mole ʻa ʻene ʻofa meiate ia. Kuo mole ʻa ʻene fehiʻa meiate ia. Kuo ʻikai ke ne toe hanga ʻe ia ʻo manatu ki ha ngaahi meʻa naʻe hoko lolotonga ʻene kei moʻui. Hanga ʻe he folofola ʻo toe fakamanatu mai kiate kitautolu, heʻikai toe ʻā, pea heʻikai toe tuʻu ʻa e tangata mate. Ko hono ʻapi ko faʻitoka. Ko e ʻapi ia te ne nofo ai, kae ʻoua pē kuo foki mai ʻa Sīsū. ʻE kau Kalisitiane, ko e folofola ia ke lava ke fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kitautolu. ʻA kitautolu ʻoku ʻi ai hotau ngaahi ʻofaʻanga kuo nau mole atu ʻi he mate. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻi tuʻa faʻitoka. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kakai mate ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa Sīsū. Pea ko e fakatokanga ia kiate koe pea mo au ʻi he houa ko eni. Folofola mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe hotau nima ke tau hanga ʻo fai. Pea ke tau hanga ʻo fai ʻaki ia hotau mālohi kotoa. Tau hanga ʻo fai ʻaki ia hotau ivi kotoa. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ngāue ia ʻe lava ʻi faʻitoka. ʻE kau Kalisitiane, ka hoko mai ʻa e mate kiate koe ʻi he momeniti ko eni. Pea ʻoku hanga ʻe he folofola ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ko e hili ʻa e mate ko e fakamaau. Ka hoko mai ʻa e mate kiate koe ʻi he momeniti ko eni, pea ke fehangahangai ai pea mo e fakamaau ʻa e ʻOtua, kuo ke mateuteu nai? Kuo ke mateuteu nai ke ke fehangahangai pea mo e fakamaau ʻa e ʻOtua? ʻIo, ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ke fakakaukau ki ai. Lolotonga ʻoku ta kei hanga ʻo maʻu ʻa e faingamālie. Lolotonga ʻoku kei ʻi ai e faingamālie kiate koe pea mo au. Lolotonga ʻoku kei fakaava e matapā ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Teʻeki ai ke tāpuni ʻa e faingamālie meiate koe pea mo au. Ko e fakakaukau ia, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo tuku atu ʻa e pole kiate koe ʻoku meʻa mai ʻi he houa ko eni. Ko e taimi pē eni ke ta ngāue ai. Ko e taimi pē eni ke ta hanga ʻo feingaʻi he tokoni ʻa e ʻOtua ke fakaleleiʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Naʻa ku lave ki ai kimuʻa ange. Ko e meʻa pē ua ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he tangata ʻo ʻilo. ʻUluaki, ko hono ʻaho mate. Pea ko hono ua, ko e ʻaho ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne mate, kuo tāpuni ʻa e matapā ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate ia. Heʻikai toe lava ha toe ngāue ʻa e ʻOtua kiate ia, koeʻuhi kuo ne mālōlō. ʻIkai ke ne toe hanga ia ʻo ʻilo ha meʻa. Kuo ʻosi ʻa e meʻa kotoa pē. Ka lolotonga ʻoku ke kei hanga ʻo maʻu ʻa e faingamālie. Lolotonga ʻoku ke kei hanga ʻo maʻu ʻa e faingamālie. Tuku ke ta lea fakataha pea mo e tohi ʻa e Tangata Malanga. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke ta hanga ʻo fai, pea ta hanga ʻo fai ʻaki ia ʻa hota mālohi kotoa. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha ngāue ia ʻi faʻitoka. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi ʻa kitautolu ʻi he houa ni. Ka ke lava ke tau hanga ʻo ʻilo, neongo ʻa e mate, ʻa e fili fakaʻosi ʻo e tangata, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō kiate koe, kuo hanga ʻo fakamahino mai kiate kimautolu, neongo ʻa e mate, ko e fili fakaʻosi ia ʻo e tangata, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu, ʻa ia ko e ʻamanaki ko ia ʻoku ʻia Sīsū, ʻa Sīsū ʻo e toetuʻu. Tāpuakiʻi e laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai he houa ko eni. Pea ʻoku ou kole ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.